بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم فقهنا في دينك وعلمنا التأويل. Axinu da Allah tigana no wari. Tun kambe tigande nan mancu gan xawanta ke ŋalla dangan hala daro ndo xanun ta xuma katta ke ŋalla. Kula Allah ɲaga no fanna toxo ka birin haga no ka hiti ganda nan xoma. Ganni tigande ni kisiye ŋa na jida na biɲimmen kamma hala kadin konda sahiba don ala suka tokki do faran kille ke baten sallallahu alaihi wasallam. Kula Allah ɲaga Allah ga no ka fukun ko musuyo. Kula Allah ɲaga xottu ku konu moxo sirenŋa, Allah ga na ke ɲaŋo dangan, Allah ga na wajaxi hamin. Kula silami lemmen cu saga nona hatiya. Yalla daron ta xun haganna o jaxa jannatul firdausin ala. Ta ken Allahu nan cirawo do daga non cusuya. Yalla daron ta xun ken palo da jaman kuɲin silama kuɲin ken. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ati قال الحسن البصري رحمه الله. Ati Hasan al-Basri tun kangan na hinnay ati ابن آدم, e an ken Adama remme, e an ken kere ke kundu, an ken Adama remme ke be Allah ga ti, وما خلقت الجن والإنس, i ma jinna do Adama remme tagati fofoy, a ga nta ni batu halle. An ken Adama remme haqilanten ŋa ni. A ga Allah xalle ɲa korosini ho ho su kamma. Ati إن الإيمان, an na tu nanti limanankaxun pay kundu de. Katini le he limananka, a limanankaxu xore, limanankaxu kume, limanankaxu kume ɲani ke. Ati أن الإيمان, inna, nanti limanankaxu ليس بتحلي. A hiti nanti yambangiya. Nanti iramu ɲa, an na iramu ci hanu yogo na rondini. An na pare ci ha yogo a dabanni. An na moxo yogo a dabanni, ke ɲani na tu nanti he kati limanankaxu kume ɲa. Ma an nan du yambana, man na soxo yogo na konno. A na ɲa wa i na tu nanti kati limanankaxu ɲa na ma. Ati ولا بتمني, a hiti nanti na tayi xaxadi. Limanankaxun peti nanti na tayi. E Allah ga na ɲa limanankaxu gumeya. Nga ɲa limanankaxu gumeya. Allah ga no limanankaxu. Allah limanankaxu ngollu nga xawanta kubeni an pajunta ku. Kube ga sere ɲana limanankaxu nga ken pajunta ku. Wari Allah faranda limanankaxun kontiya. Nanti limanankaxu ga tirindi Jibril hadisenga. Nanti limanankaxu an nan tongondi ti Allah yi. Allah ga ra ɲa mar ho na ke dabanna ke no. An nan tongondi ti Allah malaikanun kay nanti malaikanun Allah ma. An nan tongondi ti Allah kitabu be na gari yanqadi. An nan tongondi ti xefaru be na gari xeyi. An nan tongondi ti ra kutonga. A ho linge ɲani ba, ma ho xa ɲani ba. Ke yani be gana, ke gana sabati be maxa, ke ya limanankaxun timmanteni. Ati ولا بتمني, a hiti nanti na tayi. Allah ga no ɲanga, Allah ga no ɲanga. Ayi de, nga na tana ayi ken peti. Ata ولكنه, ata xabaru na tu limanankaxun ŋa ni kebe. Limanankaxun ni ko ɲayi. Limanankaxun na sere ɲa maxa sere kebe. Ati limanankaxun ga tuyina maxa yi. A ken tuyini ti maniya, بما وقر في القلب. Kube ga sabati sondomen noxoni. Kube no ga ni ko kundu ke limanankaxun xibaren. Ku ga na ga sabati sondomen su noxoni. An nan tongondi ti Allah yi. An nan tongondi ti Allah malaikanun ŋa. An nan tongondi ti Allah kitabun ŋa. An nan tongondi ti Allah xefarun ŋa. An nan tongondi ti ra kutompo daga muntenga ma ra kutompo lingenga ma ho xa cenga. Ati ku kundu, ku ga sabati sondomi be di. وصدقه الأعمال. Gollun xa da tongondi. Kube no ga ni ko kundu ka sabati sondomi be di. An gollun xa da kulla ga di tongondi. An gollun xa da kuwa kamma. An gollun xa na kuwa kamma gelli an do Allah na xanga ba. An do Adama renmun na xanga ba. Soron tuyen, soron ŋariyen di ba. Nanti an ke an tongondinte ɲa ti Allah. An tongondinte ɲa ti Allah malaikanu. An tongondinte ɲa ti Allah kitabun ŋa. An tongondinte ɲa ti Allah xefarun ŋa. An tongondinte ɲa ti a kutonga a ho daga munten da ho xa cencusu. Ku gana ɲa an ga tu nanti ga sabati sondomi be di, a kaman gollen xa ga tere kuwa kamma. Ke ni limanankaxu kume. Limanankaxu ɲimme ni ke. Ke ga nti be maxa. Xa hunna ma, xa hunta, xa ɲana ma, xa hun, limanankaxu ɲimme nta maxa sa kati ke. Kati ken du kuna. Limanankaxu ni kuwa yi. A hiti nanti a ko, du haranparonde, du yambangunde. Manka du natande, nanti minga na nata, he, Alla ga ni ɲaŋa yi. Kati ken ni limanankaxu ni ke be ga sabati sondomen noxon di. Gollen xa yille a da koyi. Golle an kama golli moxon xa da kella ga da koyi. Ken ŋa ma ɲa su limanankaxun tanu ŋa, Alla ga no waxa jaxa limanankaxu. Alla ga no sirondi, no konun curo, no Alla halan curon. No lagarun curondi. Kella daron taxun da fo nan cira. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.